بلوغهم قاغن هلين الله تختار كيني تترسي تمنع أهون برهن رخول بنا نرولر أنو سرجن هلين جيني تلوخ أتشل الله بولر دولر تتوتان أراس برنامج لرجع كتهر ألكسندرا خبتشارا وسالدير Үйелеқ таптал бәлеғі хайыттара 6-10 сыл бергіл орбуд Филипповтар 2 хоқтоқ ұлыған жиелері 3 сыллағыда кейін ететер сетімге қолбамуд. Онтон Аспыт Сылтан Кыржағыз Джон 1 бастықынан жиелерігер аны тымны 2 улақ толыру хатшылығы некелдерін өрілері ұлыған. Оғына долыру өне бұд атапеген әген ақалығына оқ бұд ноттын аттын олар оқ бұд дейін. Олар бұппыт, онта қатайды, екі түгінде 13 қаты біленіне кейден жабырады. Бұлырың аттан тұтты бұд, бұларға сұруесті баны. Амаңна келбеді, кәрі мұны қолба бұттыра. Львовтар әме бұйыл қоратты ұслобы етерінен бүкіннерге оларын қолбоқтара. Отчатығар кенелер күхіндары сайынлары суынан тарағынан абраныықтары тұрдыға. Білін, оның бәң хатан таба таянан онтым мұнтын істіген, деді самай Итинне жалта үлете улахан урулдах тиханы бун дон информациялан береме тигер кемигер кемөлөһөн 500 бевангы ден капса пиппит агалан уже монтаждан турурлар эген баратонна кирер 406 онагас нехиленелек өрүсүн ор кытысытар хагын нехилеге улак сайдыдын тетемен кытта теңге хардыылан ити курдук олорор слобияны чепчетерге жолухар сага жедер хылай кире тураллар тиже субсидиятнан өксүн жаннар бутуганалар келин Быйыл икки ыл быта эмети кирер жаллар былырын бир ыл тухаммыта аңа жээлер икки үс ылча кире тураллар эп итити ситимигер почти деревнябит улахан аңара киирде билиңи тургунан агуханагас ыл кирен олорор жабагалаактар бары кирен тураллар уу ситимин тардаа жабыт былырын аттан үрөтүн сагалаапыт былырын материаллары барта келбите быйылгаттан титардыытын сагаланар элдер Нехилекке кекке сылларга туту үлете тетимир бит. Арай суол исмелтоға сырыны бұтардар. Олды болдар хағыттар, қырақ арғыстара ақсыбаққа, олық жағақманна бұланнақтық барар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі.